bolayo borok haine ta taisa ajena nango romni samani khrawoi khabu chama baise khorok tisai tongai mano ang saijung kono khaiman mani gerei oro তিনি বাবু থৈমানি 11 জুন 2010 থৈও তিনি 12 বছর ওই দङ হাইপাল নুকুরক তিপ্রা হানি তিপ্রা সারক বন পগিয়া আবনি বাগৈ বেলাই খাইলো তেবো খাবা চাও চিনি তিপ্রা সারক বরং ডিমানি বাগৈ হামজাকমানি বাগৈ ন বরক অবহাইকে তাঙি থাঙি মানখা নি আংখা জঙ্গো abeno joto no haino joto tibra sarok no ang haino babu songno logi di mani bagai borong ni lama himani marino tabu bodogi himi tongmani bagai pai flay hambaya pharo tai belai belai khaino hambaya pharo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni adong rokno borok ni chubamung borok ni kathar wansukmung baise tini obonggu tai alai da khayang chini hani bubagra noang hambai maya pharo bini wan suk mung bini chai tuk mung ni bagai tini orok khorok tham ha ni bagai thui riui kok jagi thui ri mani sini thui ri mani kalaya borong ni kolom tui khiklaioi tipra sarok no thansa khaina ni bagai tipra sarok no borong ni man thai sok thai man ni dina ni bagai chini tipra harok rang khongo kulungi tongmani bagai chini tipra sarok rungni pohon maya andra gundra himi tongmani bagai chini Tripura sarok ni tong kecang ca kecang kethar tongmung camung raidarok teruk teruk komodok ni tong khahni nokmani bagai borok bajakha hani bagai dofani bagai abni bagai borok muitu khaye borok ni okhorok tam borok genang borok rok ni mangkhong timi phiago dinai jotono borok ni mari thang phaifano lugano khoroksa borok bokhani bagi tanglang khahnai borok khoroksa phano borok no nahari khorok bomoi khulumoi thangkai जों asukno khano taibo war khaye kethar khaye ongya samungno manya samungyo mani marana hene ang khajonggo ang thesing bahano sakha ang sakbai thanglo gidiu ang joba khlaima bukuri movement khlaima bukuri hai phano tini kethar jorao babu bayani যে হালক অবনে কি সানাই যতনি বিসিঙ্গো আর অনেক গোबां বরক দङ বরক সাইমানো বইখাই বু ফারক বাই